Bonsoir à tous, bonsoir et bienvenue dans votre nouvelle émission qui s'appelle donc Salut les Figous. L'émission qui vous veut du bien, qui vous veut, eh bien, du divertissement. Wi, parski nou dir, nou met enn ti poz lor zournal, si zot dakor, nou met enn ti poz, nou va dir lor bann aktialite, lor seki pe deroule, pa pe deroule, sepa ki ete. Nou met sa de kote, nou fer enn lemision ki vreman pour le divertissement de tout un chacun. E mo pa pou tousel dan sa lemision la, piske pou ena avek mwa mo bann kroniker, mo bien dir kroniker, e nou ena avek nou Jonadi Gontran. Parski wi, mo nom efektivman bien Jonadi Gontran. C'est ça, c'est ça. To apel Jonadi Gontran. Dimoun ti panse mo pran sa ar twa. Wi. Me se to vre nom, to apel Jonadi Gontran e to vre nom, se pa John Ducon. Non. Non, voilà. Et pour Jonadi, ça vient d'où ? Jonadi, c'est très longue, trop longue histoire. Trop longue histoire. Trop longue histoire. Nous allons apprendre un peu plus. Petit à petit, nou pou resi gagn enn repons sur sa prenom Toufani Gontran la. Avec nous aussi, nous avons Yovani. Yovani ki zot inn kapav dekouver lor Radio 40, lor Only Femmes osi. Yovani, ki manier ? Ça va, Vincent, et toi ? Ça va, merci beaucoup. Bienvenue dans l'émission Salut les Fidous. Nou gagn lokazion koz koze, koz koz ansam. Me avan de demare lemision, enn ti zenerik, apre nou revini. De retour sur notre plateau de Salut les Fidous, l'occasion de démarrer cette rubrique qui s'appelle Koz Koze. Nou pou koz koze, nou koz koz ansam. Et chaque semaine sur un thème, un thème en particulier. Et aujourd'hui, eh bien, nou pou koz évidemment lor siklonn Bwa de Ferraille ki inn pase e ki inn les bann tras inportan, kwa, hein. John, to siklonn, kouma inn pase ? Alor, mwa, petite mésaventure dan siklonn. Ah. Parski mo'nn desid, avan siklonn, defons enn pano miray pou met enn lafenet. Me selman, wi, wi. Zis met enn trou. Pa ti pe gagn ler, kouma dir. Ouais, dakor. Me sa kout la, nou pa ti ankor instal lafenet la. Donk, avan siklonn, pa ti ena lafenet. Ah, Bondie. Seki nou fer, nou konsol li avek enn plans, avek enn verin. Ouais, ouais. Sa kout la, 1 er dimatin dan ba tiray, mo pe tann koutou, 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 koutou. Je me suis dit, là. Excuse-moi, ki to pe tande ? Koutou, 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 koutou. Et je me dis, il y a un truc qui, c'est pas bien là. Clairement, ena enn elikopter dan to salon, dan lakwizinn, voilà. Mo sort deor, mo trouv mo verin pe bouz, bouze de kote la. Excuse-moi, to verin, kouma ti pe fer ? Li ti pe fer. Bref, li ti pe bouz, bouz, li ti pe bouz, bouz de kote. Ouais. Tu sais, moi, Vincent, oui, je suis pas très bricoleur, moi. Ah, Bondie. Me verin, mo pa kone kouma sa marse, mwa. Me pa zis tourn dan gos, dan drwat, sepa ki sa ? Mo pa ti kone, mwa. Ah, Bondie Seigneur. Mo al get lor internet pou mwa kone kouma servi verin. Oui. Mo gagn kont, mo pa pe kone kouma ekrir verin an franse, parski mo ti krwar verin se an kreol. Ah. Donk, mo pe tape mem metal rod, sepa ki zafer. Finalman, mo resi kone ki ti bizin zis tourn enn tipe dan gos. Et du coup, ça va, problème réglé ? Ça va, mais beaucoup de stress. Parski mo ti anvi indepandan. Mo pa ti anvi telefonn mo papa. Ok. Donk, voilà. Ok, dakor. E to'nn resi fer li kouma enn gran garson ? Oui. Tousel ? Oui. Ok, très bien. Et donc, pas de dégâts à déclarer. Non, non, ça va. C'est pas la même histoire chez nos camarades Yovani. Effectivement. Yovani, ki'nn arive ? Kot mwa, anfet, mo ena enn frofilaz, kouma dir, par deryer mo lakaz. To ena enn ki zafer ? Enn frofilaz. Enn teras, kouma dir, enn frofilaz lao. Be, ofet, ena bann, mo res inpe, kouma dir, kot bwa. Be, ena bann zarb. Enn profilaz. To ena enn profil, lerla ki'nn arive ? Fie la, li'nn form lor to frofilaz. Efektivman, fie la inn form lor mo frofilaz. Ok. La, mo bizin phone bann lapolis. Ki bann la vinn fer enn ti fanket kot mwa. Oh my God. Non, non, mais important. Et tout va bien, tout le monde va bien. Oui. Pa'nn bles okenn dimoun. Non, non, non. Sa va. Sa va. Sa va. Li bien inportan pou zot, parski frofilaz, li extra frazil. E si enn fie tom lor frofilaz, c'est pas bon du tout, c'est pas bon du tout. C'est catastrophe. Comment vous, vous avez passé votre cyclone ? On passe en même temps un grand big up à nos forces de l'ordre, aux services essentiels, les frontliners qui travaillent d'arrache-pied pou nou gagn kouran, pou nou gagn delo, pou nou gagn tousala. Oui. Kifer to pe riye ? Non, parski mo pans servis apre-vant, mwa. Non, pena servis apre-vant apre enn siklonn. Allô, bonjour, servis bwa tiray. Ou'nn bliye enn de fey dan mo pisinn. Non, bien sûr, on salue tout le monde. Et surtout, on est avec celles et ceux qui n'ont pas passé un très bon cyclone, qui peut-être leur maison a été endommagée. Bon courage à vous, on est là pour vous divertir. D'accord ? Restez avec nous parce que dans quelques instants, eh bien, on va passer à une rubrique sympa. Hein, c'était l'info qu'il fallait pas rater, les infos qu'il fallait pas rater cette semaine. Ça s'appelle donc un condensé de l'info et je vous propose de regarder un condensé. Voilà. Donc, tout de suite, le condensé de l'info qu'il fallait pas rater, quoi. Passons à présent à ce condensé des infos qu'il fallait pas rater cette semaine. Et on démarre avec quoi, John ? Me ofet, Vincent, to kone, nou tou kone, wi, ki kan ena siklonn, nou bizin aste bann prodwi esansiel, n'est-ce pas ? Bien sûr, bien sûr. E mo tann dir to ena enn ti news lor la pou nou. Absoliman, li mari inportan ki kan enn siklonn pe vini, nou al gagn nou bann prodwi esansiel, ki li bann pil, bann, mo pa kone, bann bwat disik, paket disik, mo pa kone, bann zafer esansiel, me se pa tou dimoun ki ena mem definision de esansiel. Nou check sa klip la, zisteman. Bonzour misie, sorry, enn ti mikro-trotwar pou Pop TV. Bonzour. La ou pe prepar ou pou siklonn ? Wi, la mo'nn aste bann provizion pou mo kapav akont mwa sa la, la, wi. La, ki ou ena dan ou sak la, hein, ti sak ? Mo ena lafarinn, mo ena lanti, mo ena gro pwa, mo ena ti pwa, mo ena enn bann kres, labouzi, tousala mo'nn aste, kouma dir. Tousala inn rant ladan ? Tousala, wi. Ah bon ? E la, ou'nn aste inpe delo ? Non, pa delo, hein. Me ena enn loder, ena enn loder inpe for, kouma dir, lalkol. Non, lalkol netway vit, mo kapav trouv siklonn la vinn pli bien, kouma dir. Me ou'nn fini netway boukou vit, hein ? Wi, boukou vit, mo'nn souye la, mo'nn al souye kot mo vwazinn la. Hein. La, mo'nn al souye kot mo vwazinn. Ou al souye laba. Wi. Mersi boukou. Mersi. Pran swin ou mem, wi, klas 3 la. Klas 3, wi. Ou vinn get mwa apre, hein. Non, non, korek. Morisien, nou, nou kontan nou laplaz. Wi. Nou kontan nou lamer. Wi. Mem dan letan siklonn, aparaman. Sirtou dan letan siklonn, ti ena enn malin ki'nn desid pou al fer enn ti begnad dan lamer, an plin klas 3, zis pou 2 minit, li ti dir, li ti dir 2 minit. Be zisteman, nou check so klip. Alor la, nou trouv enn misie. Misie, ou kapav dir mwa ki ou pe fer deor dan enn klas 3 koumsa ? Wi, me la nou pe vinn lamer, nou pe vinn tat inpe delo lamer. Selman 2 minit. Selman 2 minit. Selman 2 minit nou vinn tat delo lamer, wi. Me kifer, hein, kifer ? Non, me zame nou pa'nn trouv enn lamer parey. Me vreman, nou ti anvi, li inportan, nou tat sa delo lamer, zis 2 minit, hein. Me li pa danzere dan enn klas 3 koumsa, dan enn siklonn ou pe tat lamer ? Ah, li bien danzere, li bien danzere, wi. Me li inportan ki sakenn, se sakenn ki konn pran so sans provizwar. To konn sa koze ki dir bizin fer labous dou ? Wi. Mo ena linpresion ena dimoun pran sa enn tipe tro a ker. Enn tipe tro a ker, efektivman. Sete le ka d'enn malin, enn lot malin ankor ki malerezman li'nn gagn trape parski li ti kokin 33 kilo disik. 33 kilo disik. Alor, zot pou demann mwa, kot sa li'nn gagn sa ? Wi. Kot sa li'nn gagn sa ? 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 Zot pou demann mwa, kot sa li'nn gagn sa ? Kot sa li'nn gagn sa ? Ebe, get sa, li'nn al gagn sa dan lizinn Omnicane, pov diab boug la. Li'nn al kokin kot fer disik la mem la. 33 kilo disik, me nou'nn resi regagn li, nou'nn retrouv boug la. Check so interview. Hein ? To ti krwar mo'nn ale, nek gete, gete twa. Alo ! Eh, pena banann pou kokin. Ki ou pe kokin ? Eh, ou pe kokin, non, ni mwa. Me pa disik la kapav. Non, non, eh, mo pa kokin disik, mwa, atansion, mo'nn kokin sugar. Sugar, mo'nn kokin, mwa. Brown sugar ? Eh, pa brown sugar, mo kokin, mwa, eh. Bann sugar ki ti deza dan bann bal la, mo, me bann la, ti pe met li dan kamion. Ti pe kifer, ti pe met li dan kamion, mo bizin disik, mwa. Mo dite fad. Me kapav difisil pou gagn dite aster, difisil pou gagn disik. Dite kapav gagne, me disik bien difisil pou gagne, mo dite bien fad. Lontan mo ti aste disik kot misie Apiaw. Me misie Apiaw inn mor. 33 kilo lerla ? Ou pa kokin 33 kilo, ou fou, ki ou kapav fer ou ? Mo trouv enn sak ki ekrir 3 ek 3. Mo dir, korek, mo gagn 6 kilo. 6 kilo disik, pa boukou. Lerla bann la dir mwa 33 kilo, dir to pa konn li, ta kouyon. Les mwa trankil, mo bizin kokin banann. Eh, donn mwa banann, banann. À vous les studios. L'essentiel de l'information dans le condensé, vous retrouverez ça, eh bien, chaque semaine dans Salut les Fidous. L'occasion pour nous de marquer une courte pause publicitaire, parce que je connais, si je pas mettre publicité, mo pa kapav pey personn isi kot li. Donc, si nou kapav fer enn ti vit kas, restez avec nous, on revient juste après ça. Eski ou ti kone ki ti ena ankor enn de dimoun ki pa'nn fer vaksin ditou e ki ena enn ta dimoun ki pa'nn fer zot booster dose? Avek sa proteksion la, zot gagn 15 fwa mwins risk fini dan lopital ek 12 fwa mwins risk gagn bann sinptom grav. Anfin, zot finn konpran. Et oui, dans cette émission, on va pas zis koze, koze, enn ta koze, plis enn ta koze, on va aussi s'amuser. Oui, on s'amuse un petit peu avec le jeu et aujourd'hui, le moment fiel. Eski to ena fiel ? C'est la réponse qu'on va répondre aujourd'hui. C'est la réponse, c'est la question qu'on va répondre aujourd'hui. Eh, mo pa konn koze. Aujourd'hui, le moment fiel, c'est un quiz. Mais vous l'aurez remarqué, nos deux candidats, John et Giovanni, portent tous les deux un casque. Autrement dit, à chaque mauvaise réponse, l'adversaire en face pourra gifler la personne dans le casque. Je précise, dans le casque. Pa avoy li enn kout dan sa. Et attention, puisque le casque, quand même, ça secoue un peu la cervelle. Et on fait attention, surtout pour Giovanni. On préserve le peu qui reste. Allez, on y va donc, les questions, le quiz est spécial cyclone. D'accord. Vous connaissez un peu les cyclones ? Ditou pa. Ditou pa, allez, nou ale. Allez. Le premier question. Première question. Le premier question. Le cyclone Hollanda, quand est-ce qu'il a touché les côtes mauriciennes ? 1996. Alors ? Alors, mo krwar li pa'nn konpran reg la ditou. Ouch ! Si mo ena move repons, ki mo avoir ? Giovanni, se pa enn buzzer sa. Allez, je reprends. Shadow, 96, down. Non, non. Je rappelle les règles. Il faut dire, alors j'ai oublié de dire, il faut dire mo kone. Kouma to dir mo kone, lerla mo ekout twa. Me pa fout li enn kalot kan to pa. E si mo gagn move repons, ki to tape ? Voilà, attention, je repose la question. Quand est-ce que Hollanda a touché les côtes mauriciennes ? C'est une mauvaise réponse. Il s'agissait de 1994. Lequel de ces cyclones a enregistré les vents les plus violents ? Le cyclone Carole, le cyclone Gervaise ou le cyclone Hollanda ? Bon, allez. C'est John avant. Carole. Mauvaise réponse. Ah ! Me li pe enn vanzans, twa. Non, li ti anvi zwe sa zwe la zis pou fout twa enn pake kalot. Il s'agissait de Gervaise avec des vents de près de 280 km/h. À savoir que zis avan lemision, li bizin pran delo disik, telman li feb. Donc attention. Attention. On y va pour la troisième question. Après le passage d'un violent cyclone, le gouvernement avait décidé de créer des abris, soit des centres de refuge. C'était en quelle année ? Celui qui me donne la réponse la plus proche. Allez, je vous donne trois options. 1945, 1960 ou 1994. Oui. 94. C'est une bonne réponse. Bravo, John. Très bien. Donc, 1-0. Là, déjà. Bim, John. Attention, on passe à la prochaine question. Quel célèbre monument mauricien a été endommagé après le passage d'un cyclone en 1892 ? Oui. Tombeau Ballanti. Très bonne réponse. Bravo, bravo. J'ai fait qui était dessus. Ah, oui. Ah ben, j'espère, parce qu'en 1892, si to ti ne, attention, quoi. Attention, prochaine question. Mo panse nou tou pe gagn problem elektrisite, ok? Nou ena de spot ki tegn. Voilà. Ah oui. Voilà, merci aux frontliners. Comment s'appelle, attention, c'est la dernière question. Comment s'appelle le directeur des services météorologiques de Maurice ? Mo kone. Oui. Attends, Prem Pathak. Mauvaise réponse. Il s'agissait de Prem Goolop. Eh oui, Prem Goolop, qu'on salue, hein, qu'on fait un petit coucou. C'est le directeur de la station météorologique de Vacoas. Les enfants, ça veut dire qui c'est qui a gagné ? C'est quand même John avec 2-0. Et je vous ai pas dit quelque chose. Je vais me donner un gage. Ena enn zafer nou pa ti dir, c'est qu'effectivement, le perdant a un gage pour le reste de l'émission. Et le gage, je vous l'annonce, c'est que vous devez faire toutes les phrases jusqu'à la fin de l'émission en disant « ouin » à la fin de chaque phrase. Comme ce célèbre TikToker, cette célèbre TikTokeuse qu'on embrasse bien fort, qui dit toutes ses phrases en faisant « ouin », goulou goulou ouin. Vous allez devoir faire l'émission comme ça. Restez avec nous, ne nous lâchez pas du tout, puisque dans quelques instants, on revient avec encore plus de divertissement, encore plus de délire et surtout encore plus d'informations pratiques avec John. Ne nous quittez pas, on arrive tout de suite. Wouhou ! Eh, bravo, bravo, bravo. Merci, bravo, merci, hein. Eh, franchement, ça va la tête ? Pas trop. Hein ? E mo bizin prezant Keske Le la, me bon. Ah oui, il a une rubrique à présenter, ouais, ça. Enfin. Giovanni, ki manier ? Ça va, ouais. Giovanni, c'est vrai qu'on devrait apprendre à te connaître juste rapidement avant qu'on passe au Keske Le, juste histoire de l'entendre causer un peu, non ? Oui, bien sûr, n'est-ce pas ? Giovanni, quel âge as-tu ? 23 an, ouais. To ena 23 an, ouais. J'ai 23 ans, ouais. Ouais, et ouais. Et c'est quoi tes passions un peu ? Mo pasion, se zisteman seki mo pe fer la, avek zot, ouais. E kot to abite, hein ? Kot to abite ? Chemin Grenier, ouais. Dakor, ouais. Et c'est un endroit fascinant, ouais. Mersi, ouais. Ena lamer, ouais. Eh oui. Mo konpran le jeu un petit peu plus, ouais, mais mo pe debriye, ouais. Mieux vaut tard que jamais, ouais. Ouais. John, aujourd'hui, alors vous le savez, ceux qui nous regardent, vous connaissez peut-être Ki Ete, c'était cette émission très informative qui était sur Pop TV. Aujourd'hui, eh bien, on va parler des noms de cyclones. Exactement, Vincent. Me avan nou koz nom siklonn, mo ena enn ti zafer pou dir. Ouais. Non, bat siray, wa dire twa kave, to vini, to kas partou, to avoy tou fey lor teras, apre la, mwa, be vinn tir mo lekous pou balie dezord ki to'nn fer. Bref. Non, donk, mo krwar sa kout to'nn avoy li dan latet la, la. Inn bat dan latet vremem, kwa. Si ena enn sikiat pe get nou, nek zis kone ki zot pe les kas dormi, hein, parski ena enn pasian la, vous êtes, N'importe quoi. Bref, donc, les noms des cyclones, Vincent. Oui, les noms des cyclones. Se pa kouma dir, kan dimoun inn trouv siklonn, zot nek dir, "Eh, ena enn siklonn la, ki nom pou done? Apel li Soz, Zeremi." Non. Ah, se pa kouma dir, "Eh, ena enn figir Zervez ar li", non. Exactement, c'est pas ça. Ah, d'accord. Ok. En fait, le nom des cyclones est déjà déterminé au préalable par le TCC, qui est le Tropical Cyclone Committee. Ok. En fait, ce comité qui forme partie du World Meteorological Organization. Sa kout dan latet, sa. Bref, le TCC qui font partie du World Meteorological Organization. Est-ce que vous pouvez le dire encore plus vite ? World Meteorological Organization. To kapav dir li pli vit ? Ah oui, logical. Voilà. Bref, ce comité-là se réunit normalement pou bann sesion e zot kre bann lalis pou 3 an pour les noms des cyclones. C'est-à-dire la liste 2022, 2023, 2024 de bann nom siklonn. Deza kone ki siklonn. Deza kone. Ok. E li an ord alfabetik, c'est-à-dire premier cyclone de la saison, so nom pou koumans par A, deuxième cyclone, kouma Batsirai. Non, sa kout dan latet la, la. Batsirai. Deuxième cyclone, Batsirai, so nom an B. Oui. Donk, dan sa lalis la, nou bizin kone ki bann diferan pei du South West Indian Ocean, zot inn kontribie sakenn bann nom. Ok. Moris, nou, nou kontribie pou nom 10em siklonn ek 22em siklonn. Ah, kanmem ! E wi. Donk, nom deuxième cyclone pou Jasmine, kontribie par Moris, e nom 22em siklonn pou Viviane. Ah, ah. Mo pa kone kisannla inn donn sa bann nom la, me antouka, zot ena enn problem ar Jasmine e Viviane. Oui, hein ? Sa ve, petet se bann dimoun so ex apel Viviane avek Jasmine. Mo panse osi. Me lontan, mo pa kone, lontan ti ena bann nom siklonn, kouma dir bien feros, kouma Zervez, Olanda. Olanda. Carole. Bon, on s'excuse, hein, s'il y a des gens qui s'appellent Carole, ki pe get nou. Oui, petit coucou à vous. Petit coucou. Petet zot dou dan lavi. Bref, justement, merci d'avoir dit ça, parce que kan enn nom siklonn fini servi, pa pou kapav servi sa nom la apre. Ok. Donk, pa pou ena Olanda 2.0, Carole 2.0. Me par kont, bann nom siklonn ki pa'nn servi, zot remet dan sa pool de nom la et peuvent être utilisés plus tard dans d'autres années dans la liste des noms des cyclones. Donk, li kapav reshuffle la. Li kapav reshuffle. Donc voilà un peu comment le nom des cyclones est décidé. Donc c'est pas du tout aléatoire. Se pa aleatwar, se pa kouma dir nou met enn ta let ansam, apre li fer Gamede. Oui, non, du tout. Parski nou ti ena Gamede. To rapel Gamede ? Non, mwa. Non, me ki ve dir pa pou ena ankor enn dikon. Alor, seki nou pou fer dan lemision la, kan ena enn joke inpe dan pins, nou pou donn enn pinision. Bien bon. E Giovanni, al dan kwin. Ale. Ok, al dan kwin, al dan kwin, wa. Voilà. Non, get laba, get laba. Voilà. Allez, restez avec nous dans quelques instants. C'est une autre chroniqueuse qui va venir prendre place ici, sur le plateau pour pousser un coup de gueule. Apparemment, il y a une affaire pour dire, il y a une affaire, il est pas d'accord. On va l'accueillir dans quelques instants. C'est juste après cette courte pub. Courte pub, hein, mais vraiment, parce que nou bizin kas, nou bizin kapav manz dipin diber. Ok, merci beaucoup. Restez avec nous, on arrive tout de suite. Ronix Premium Quality. Isha.mu, the National Digital Mall. Le bon deal d'aujourd'hui se trouve chez Five Elements Spa. Parski wi, lane sanze, lemision sanze, me le bon deal est toujours la même avec une nouvelle touche. Niché au cœur de Quatre Bornes, Five Elements Spa offre une gamme de produits uniques grâce à des thérapies holistiques et à une gamme de produits naturels. Et grâce au bon deal par eshops.me by Mips, vous allez pouvoir bénéficier de 10 % de remise sur la gamme de services que propose Five Elements Spa. Ankor zot bien bizin, parski apre siklonn, tousala, se bien de relaxe koumsi. Pour bénéficier des 10 % de remise, c'est très simple. Allez sur www.eshops.me et vous cliquez cinq fois sur le logo Eshops. Et le tour est joué. Quant à moi, je vous dis à la semaine prochaine pour un autre bon deal par eshops.me by Mips. Peace. Eshops.mu, the national digital mall. Accueillons à présent notre prochaine chroniqueuse. Il s'agit d'une chroniqueuse qui a envie de pousser un coup de gueule. Sa, ena enn zafer li pa pe dakor e li pe anvi, kouma dir, vinn exprim li lor nou plato. Applaudissements pour Stacy. Stacy, bonsoir. Bonsoir, wa. Comment ça ? Mais le gars, c'est pas pour toi. Attends, pourquoi vous l'avez regardé avec un air un peu dégoûté ? J'ai vu, moi. Me sa signifian la. Hein ? Wa, taler la, mo pe pare, wa. Ouais. Ou le krwar ki li fer? Li fer mwa per, mwa la, inn bafouye partou. Ki inn arive, ki inn arive? Inn babote. Donk, ki zafer babote? Ou eyeliner. Ou eyeliner. Me ti pe met eyeliner. Dakor, sorry, exkiz mwa, mersi. Donk, ou'nn krwaz ou kamarad dan koulwar e ou eyeliner inn bafouye. Babote, mo gagn ti kafouyaz ant So, eyeliner bafouye, vous autres, nou res lor sa linformasion la. Stacy, vous êtes stagiaire aussi chez nous e zot mari kontan. Ena enn problem deryer. Mo, se pa pe respekte so pinision. Ditou, hein? Giovanni, tout va bien? Wa. Wa. Pa bliye wa, sa ve dir fo reste ankor omwin 20 minit. Stacy, vous avez un coup de gueule à pousser. Wi, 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 mo bien, bien an koler zordi. Ok. E la, mo'nn vini, mo pa kone, mo'nn trouve lor bann rezo sosio pandan siklonn, zot tou pe fer krep, pe fer farata, pe fer sipa ki kari, sipa ki ete. Inn donn mwa lanvi, mo osi fer. Anplis, mo papa dir tradision sa, fer enn ti farata, fer enn ti roti. Bien sûr, bien sûr. Me pa ti ena bann ingredian, mo dir, mo al dan laboutik, mo al kot marsan legim, mo al aste inpe zafer, ou le krwar? 1 kilo lafarinn, konbien zot pe vande? 100 roupi zot pe vann sa. 100 roupi zot pe vann 1 kilo lafarinn. Ah, c'est cher. Ler mo ariv lor bwat somon. Wi. 150 roupi pe vann enn bwat somon. Me prefer mo al kot poultri, mo aste inpe poul, mo fer enn kari poul. What? Mais attends. Oui, non. Ah, donc c'est cher, enfin, je sais pas. Mo pa kone, mo pa konn pri. Mo pa konn pri. Zot pa abitie aste bwat somon. Bwat somon. Non, alor, pa abitie aste bwat somon. Bwat somon, non, nou pa abitie aste. Donk, bwat somon la ti ser? Ser! Pa bann gro la, non, nie sa, mo dir, mo pran enn peti pou enn repa, kouma dir, nou rantre bien avek enn ti farata, so so. Wi. Rantre bien. E la, ou'nn resi gagn bann ingredian kanmem? Me non, mo prefer pran enn ti poul, mo fer enn bon kari poul plito. Mwa, mo dir enn repa, pa pou tro depanse akoz siklonn, tousa. Aster pa fini. Hein? Mo pa bizin pran, mo dir, mo pran enn tipe pomdamour, mo fer enn ti rougay touni pou akonpagn sa. Dakor, donk kontigne. Enn pomdamour. Pou fer rougay. Pou fer rougay touni. Dakor. Wi, me zame zot inn manze? Si, anfin, mo manz rougay touni. Alor, mo manz rougay touni. Sa mem. E mwa, mo abitie aste pomdamour, me pomdamour pou rougay touni, mo pa tro abitie. Wi, ale, dir, dir. Me an gro, sa mem. Ler mo aste pomdamour, 200 roupi 2 liv pomdamour. Res laba mem avek mwa. Me lerla mo bat mo farata. J'adore parce que c'est ça son coup de gueule. Alor, non, atann, atann, atann. Me finalman, oh, ki to'nn manz farata? Eski to'nn fer farata la? Wi, eski to'nn fer li? Wi, mo ti pe extra anvi fer farata pou mo kapav met inpe foto lor Instagram. Me mo aste lafarinn la, mo aste bwat somon. Wi. Bwat, ena problem avek somon, hein. Donk, ou'nn resi fer ou farata. Mo pran inpe poul, mo fer inpe kari poul. Wi. Lerla mo akonpagn sa avek mo farata. Wi. Me mo pa resi met foto lor Instagram. Kifer? Me zot tou zot farata pe vinn bien, je sais pas, kare, ena ron. Wi. Mwa pa ti pe gagn sa ditou, ti pe gagn form Moris, La Réunion, sipa ki ete. Me lerla mo gagn tipe onte e lor la enn de ti inpe biskwi. Me mo pa ti prevwar fer nane, mwa. Oh my God. Merci, merci Stacy, franchement. Merci. Donc, c'est ça votre coup de gueule. Donc, aster zot kone, si zot konn Stacy personnelman, zame pa invit li pou fer enn farata party. Parski zot pou al manz ros. Zot pou al manz ros anform Moris ek La Réunion, silvouple. Reste avek nou, Stacy. Yes. Giovanni. Li koumans par wa. Ou pe pintir miray, ki pe arive? Ok, bien bon. Restez avec nous puisque dans quelques instants maintenant, ça va être, eh bien, la dernière rubrique de cette émission. On s'est imaginé dans un monde qui n'était pas ce monde-ci. En principe, c'est une rubrique de Lydia Non, qu'on embrasse bien fort. Lydia, ki li osi, li gagn Covid, mais elle va bien, elle va bien, on a de ses nouvelles. Et on l'embrasse bien fort, notre Lydia nationale. Au plaisir de te retrouver, fille. Et la rubrique dans un monde, donc, et si on était dans un monde qui n'était pas du tout comme le monde qu'on connaît aujourd'hui, n'est-ce pas, John ? Effectivement, et dans ce monde-là, pou to vinn Morisien, to bizin pas enn permi, to bizin pas enn lexame, kouma dir. Wi, parski nou trouve kantite toupe Morisien ena, taler la nou ti pe koze. Exactement. E si efektivman ti bizin al dan enn akademi pou vinn enn bon Morisien, check sa. Bonzour zot tou, bonzour klas. Bonzour, misie. Bonzour, zordi nou fer nou dernie sapit avan nou graduate pou nou vinn enn Morisien. Comment devenir Mauricien ? Ok, mo pou poz zot enn bann kestion, sa pou deside sipa zot pou vinn Morisien zordi, ouswa si zot pou al fini Sesel. Atansion, premie kestion, premie dabor, kan ena siklonn dan Moris, kan ou enn vre Morisien, ki zot bizin fer? Ou al reponn? Alor, savedir kan ena siklonn, nou res lakaz, nou pran tou nou prekosion, nou ferm nou bann lafenet, nou res andan. Fail, fail. Fail, ninport, ninport, aret koze, hein, aret koze. Wey, koze, wey, wey. Nou al lamer, wey, nou al naze, nou al lamer, wey, wey. Wey, nou pran de boutey rom, nou ale. Nou al pran de boutey rom, wey, wey, nou aste lalkol, nou al lamer. Wey, bravo. Wey, nou al zwe domino. Wey, wey. Wey, wey, res trankil, res trankil, res trankil. Pa de koze ki zot pou koze mem la, bann vre Morisien. Sorry, misie. Comment devenir Mauricien ? Aster la nou lor larout, nou aprann le code de la route aster. Fer koumadir zot dan zot loto, enn dimoun li, li devan ou, li pe rod rant dan ou lane, li. Koumadir li pe tir so flash, li pe rant dan ou lane, ki ou bizin fer? Ou a reponn? Savedir, lakourtwazi demann ki nou les li merge, parski koumadir, kan to donn sime, li pou donn sime lot dimoun pli devan. Ki lakourt, lakriz trwa, eh, aret koze, mo dir. Ou a dir koze? Nou sot deor, nou maltret li, nou blok sime, nou maltret li, wey. Nou blok sime, wey. Wey, nou zour li, nou zour li, wey. Wey, 10 pwin, 10 pwin sakenn, tre bien. Atann, atann, res trankil, hein. To tirbilan, hein, mo remarke, to tirbilan zordi, hein. Wey. Tirbilan. Ale, comment devenir Mauricien, trwaziem, dernie sapit, les restrictions sanitaires. Kouma nou bizin servi bann restriksion saniter. An se moman, ena Covid, sipa ki 19, ki nou bizin fer pou nou pa gagn leviris, ki nou bizin fer pou nou respekte lesistem. Wey, koze, wey. Alor, normalman, bann risk, koumadir, seki nou bizin fer, nou bizin met sanitizer avan nou sorti, nou met nou mask, nou gard 2 met distans. Res trankil, res trankil, eh. To pa pe konn nanye, pa konn, wey, koze. Atchoum dan so figir. Atchoum dan so figir, wey. Kis dan to figir. Sorti, sorti, pa bizin met mask. Sorti, pa bizin, normal, nou ki la. Normal, wey, wey, ale, silence, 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 wey. Aster la, mo kapav dir vous êtes two bad gal Stacy avek Sounderi, zot pe graduate, zot pe vinn Morisien zordi. Wey, wey. Mwa, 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 mwa. Twa, Jean Gilbert, pou la trwaziem ane konsekitif, to'nn fail. FEL, fail. Eh, non. Non, la, non, to pa kone konbien lexame to pou pase, to touzour pa Morisien mem. Al Sesel, al Sesel. Kourtwazi, sipa ki kourtwazi osi, me sa mo pa tann sa. Res inpe trankil. Wey, taler nou selebre, savedir nou al aste enn de goodwill e nou vinn Morisien. Korek? Wey, serye, wey, ti gadiak, wey, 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 nou al bor lamer, wey. Wey, pa bizin met mask, wey, wey. Et voilà, c'est ici que se termine votre émission Salut les Fidous. Merci de nous avoir regardés. Giovanni. Oui, ouais. Tu peux revenir. Allez, viens. Laisse là-bas, mais allez, on applaudit Giovanni. Allez, vini, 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 vini. Ouais, voilà. Merci, ouais. Nou pou gagn taler la, ale. Alors, merci beaucoup de nous avoir regardés. C'est notre première édition. On sera là tous les vendredis soirs sur Pop TV. Merci, John. Merci, Vincent. Ouais, c'est un plaisir. Merci, Stacy. Merci. Merci, je t'en prie. Merci, hein. Je t'en prie. Et merci, Giovanni. Fallait dire du con. Giovanni, repart. Ale, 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 repart, ale, repart dan le ale, ale, repart, ale, repart, ale. Repart. Mersi. Voilà. Merci beaucoup, merci de nous avoir suivis. À la semaine prochaine et n'oubliez pas surtout, restez fous. C'est comme ça qu'on vous aime. Mais attends, Vincent. Oui. Attends, tu as pas parlé de ma chevelure. C'est vrai, on remercie au passage notre sponsor, merci John. Sugar Bear Hair, san ki, eh bien, les cheveux de John pa ti pou osi zoli, soyeux, touffu, bien santi bon, bien en bonne santé. For healthy hair, get Sugar Bear Hair. Merci à tous nos sponsors et tous nos partenaires. Et à la semaine prochaine. Ciao, bye bye. Bye bye.